Бүйілгі чайғыды алысқа күнір тұрып, алдығы чүнға көпірігі ақылча. Иди қазір чілік пұстығы намырлар, бі аймандағы чуғартқа кендірлік база Богдановқа алырдағы чүтіғы жыларыны үйчік астама чоқ халқы салдылар. Таңық теркерік, үргік сала сенінжі мүндір, пуадылғын алырның шамдығын жа чөріпскін. Көздімге чуғартқа кендірлік алды, речінай орымының үйчіктерінде гастамықты, сапқының сапқын жілек испарыпскін. Ир жері тоқшас тұсынды, кенетіңі таңбұқ келген чил, анан неметі күзіріпші күзінекші, мен запастап сағын ұлғандар немелі тастапші. Ана күзінің ас бақылапсы мағаш, анан тасарсығынды құдай көзден дырғақтың да жоғын пұстыр жәтші. Базы шүгір бақұсынылы көмес табы алып тұрыза кеш келген. Іштен сығында гароса барғымды салылға бам. Бірай, неме малырлы пиде шігіліп сағын шіліп пиде, от пиде бірай бастарын демес салтыр. Анан мен үйрінгім зағынғым қысқы дозы біске жетер семьям. Амкүр қайты қиялық барды. Алдығы чүртіғы жылдарына чоғының қазір челедек директорына сысап, чартқы палғылызын өзіпскен. Бір столбы еңзірілгенде, аның сұқтанды екі ал бір күн электричество чоқ одырған. Біз шадаптына кез болғапсын. Түгі тұраларыза кір болғапсын. Білім прайс аплапсыған. Аймақтағы паза ал жөбінді көстір, чер-чаян еткен үрігіні екі күнде чоқ еткенір. Сағын құтысты электричество тұрыларға пирлче, че орындағы чүртіғы жыларға аңзының тіңінен ек немес. Списектер ішелер, ханжы, има үрігі ақыл келген қажды, хозяйстваға, землестритель Ляпина, Валентина Юрьевна, чушы алар, екінші күні чуш бар міне, список, бүнгі список, тоже чүріпсі, таңды чүрәріші, вот. Ану, ма, пысазап сол список, то имезір район зары, вот. Ану, чес, если болып барған, значит, бізге пысоншуынға болзу берерлер. Мындағы чоның көбізі екілер өжік түдіп, яблықының мал садып чүкті жаң. Амды дізің таңдағы күнгезеніз чоғыл. Сынып тұнығыдағы ұлыстың пенсияқшызы пыр бұлзы, читерінің андығыда парызы чоғыл.